uzmannarı isteerlär hükümettän problema aylık kazanç paralarlan çözülsün. У нас услуги, у нас Bizdä komunal izmetleri, kreditlar, uşaklar, okul, uşak başçaları, universitetlär. Ne yapalım, nasıl yaşayalım? Yarım yılın içindä uzmannara aylık kazanç paraları verilmeerlär. Borçlar uzmannarın önündä etiştilär yakın 200 milion leyä kadar, vurguladı demiryolun uzmannarın profbirliklerin başı İon Zaporojan. Из 34 филиалов зарплату за август получили только шесть филиалов. Büünkü günü 34 filialın arasında avgust için sade altı filial kabletti. Sentäbri, oktäbri, noyabri, dekabri hem şansora yanvar için lääzım ödemää, kimsey bişey kabletmedi. Besarabiyska profbirliin başı Yuriy Uzun nışannadı, ani uzmannar zor ekonomika durumuna düştülär. Bizdä lääzım olsun dooru aylık kazanç parası, ama bizdä onu hiç vermeerlär. Yarım yıl insan parasız, şansora unuttular ne o. Herbiri gidärkän evä lääzım baksın aylesini. Nesoy bunu yapmaa, açan lääzım ödünç hısımnardan almaa, ödemää izmetleri hem imää almaa satın. Kimilerindä kreditlar da var, onnarı da lääzım ödesinnär. Testi geçirän kişilerin önünä Kişinövda çıktı infrastruktura ministerliin milli sekretari Mirça Peskılutsı, angısı nışannadı, ani kuvetlär atılmadılar insanın problemindän. Noi la nivel de minister am înaintat toate proiectele legate de Ministerliin uurunda infrastruktura proektlerini ilerlederiz. Hepsi işlär baalı devletin karışmasınnan yapılêrlar. Her afta biz buluşêrız demiryolun kurumun öndercisinnän çözmää deyni soruşu. Demiryolun kurumun başın işini götürän Sergey Tomşa nışannadı, ani aylık kazanç paraların soruşu açık. Da yakın zamannarda eni haberlär bu uurda peydalanaceklar. Biz geçireriz zor vakıtları. Kazanç paraların ödenmemesi birkaç ayın içindä, bu aar durum sizin ayleleriniz için. Pek islää sizi annêêrım. Da protestlar hükümetin önündä bu sıradan bir iş. Tomşa taa vurguladı, ani şindiki öndercilik çalışêr para problemlerin üstünä.